Sebanyak 567 jamaah calon haji tahun 2023 asal Banjarmasin telah melunasi biaya penyelenggaraan ibadah haji wan bergabung dalam kuota haji Kalimantan Selatan. Sebelumnya, jatah kuota jamaah haji asal Banjarmasin sebanyak 764 orang. Namun, nang bisa menyelesaikan pelunasan biaya penyelenggaraan ibadah haji hanya 567 orang. Sebanyak 567 jamaah calon haji tahun 2023 asal Banjarmasin telah melunasi biaya penyelenggaraan ibadah haji wan bergabung dalam kuota haji Kalimantan Selatan. Kepala Seksi Penyelenggara Haji wan Umroh Kemenag Banjarmasin Zainal Muttaqin, wayah ditakuni Prima TV kamarian Rabu 24 Mei 2023 mamadahakan, sebelumnya jatah kuota jamaah calon haji asal Banjarmasin sebanyak 764 urang. Namun nang bisa menyelesaikan pelunasan biaya penyelenggaraan ibadah haji hanya 567 urang. Sejauh ini persiapan untuk keberangkatan jamaah calon haji 2023, ujar Zainal Muttaqin, hampir 100%. Bubuhan jamaah melakukan pemeriksaan kesehatan di Dinas Kesehatan Banjarmasin, melakukan manasik haji serta menyelesaikan pembuatan paspor nang didampingi petugas dari Kemenag Banjarmasin. Zainal Muttaqin mamadahakan jamaah calon haji lanjut usia sebanyak 43 urang nang baumur paling tuha sekitar 81 tahun. Sementara ini, jumlah jamaah calon haji lansia nang melunasi biaya penyelenggaraan ibadah haji hanya beberapa urang, lantaran adanya kebijakan dari Kementerian Agama Republik Indonesia bahwa kadada pendampingan bagi lansia di tahun ini wan diminta berangkat secara mandiri. Zainal Muttaqin menambahkan, dari 567 jamaah calon haji, ada beberapa jamaah nang keberangkatannya digantikan oleh ahli waris lantaran sudah meninggal dunia. Kalau persiapan untuk Kementerian Agama terhadap jamaah haji kita di Kota Banjarmasin, alhamdulillah 100% sudah kita lakukan. Dan langkah-langkah yang kami lakukan dari awal memang dari pertama bahwa jamaah itu harus melakukan tes kebugaran dan kesehatannya, itu sudah dilakukan oleh dinas tersendiri, dari Dinas Kesehatan. Kemudian kita juga memanggil kepada jamaah yang sudah masuk porsi di tahun ini, mereka harus bukan hanya melakukan kesehatan tapi juga melakukan pembikinan paspor. Nah, selanjutnya selain dua persiapan itu, juga kita telah melakukan manasik haji di Kementerian Agama Kota Banjarmasin sebanyak dua kali dan juga delapan kali di kecamatan, dan itu sudah dilakukan. Namun sebenarnya kalau untuk menghitung kota, kita itu provinsi. Nah, jadi Provinsi Kalimantan Selatan dari keseluruhan jatah yang disediakan oleh pemerintah kita, kita berjumlah sebanyak 3.818 orang. Nah, jadi dari 3.818 itu masuk Kota Banjarmasin sekitar 570 lebih. Jadi kalau yang sudah melunasi, kita di Kemenag Kota Banjarmasin itu sekitar 570-an ya. Sekitar 570-an. Itu sudah semuanya sudah melunasi BPIH-nya lah. Sudah melunasi. Jamaah calon haji asal Banjarmasin terbagi dalam enam kloter, yaitu kloter 7, kloter 11, kloter 12, kloter 13, kloter 16, wan kloter 17.